Mae sawl mis di mynd heibio nawr ers i ni yma'n Cwtch y Clos gofrestru a hyrwyddo'r cynnig yma i rhieni gyda Cyngor Sir Gyfyrddin a Cyngor Sir Ceredigion. Wnaethon ni gofrestru yn dilyn cwrs i weid y gwir oedd yn rhedeg ynglyn â'r cynnig yma. A cymeriad mantes felly i rhoi y wybodaeth i'r rhieni oherwydd i bod nhw, oedd y system oedd yn galluogi nhw i safio lot o arian i weid y gwir a cael eu gofal plant wedi cael ei dalu amdano. Wnaethon ni rhoi fe i pob plentyn oedd dros 3 blwyddod oedd yn dal yn gofal ni, a wedyn ni fel mae'r plant wedi dod trwyddo yn y tymor cyn i trydydd penblwydd maen nhw'n derbyn y wybodaeth gyda ni, fel bod rhieni cael amser i gofrestru a cael y gwaith papur wedi wneud cyn bod y cynnig yn gallu cael ei talu iddyn nhw. Mae'r cynnig yma'n unigryw i weid y gwir. Mae'n rhoi cyfle i'r rhieni sydd yn gweithio i cael gofal plant wedi talu amdano hyd at 20 awr yr wythnos. Beth ni'n ffindo, wrth bod ni'n mynd â'r plant i ysgol yn y bore neu pigo lan yn y prynawn, mae'r cynllun yn galluogi y rhieni i gadw eu plant yma yn y feithrinfa hyd nes bod nhw'n mynd i ysgol llawn amser. A gan bod ni'n dilyn y cyfnod sylfaen, mae eu addysg nhw yn cael ei ymestyn yn hytrach na falle dibynnu ar mamgu at y ci neu ar wngwlanti edrych ar ôl y plant. Mae addysg nhw'n gallu cael ei mestyn fan hyn hyd at 20 awr yr wythnos. So bod nhw'n ysgol yn y bore, am 3 prynawn yr wythnos, am 2 prynawn yr wythnos gyllan nhw fod fan hyn. Un peth arall dwi am sylwi hefyd, felly, yw yn yr amser gwyliau, gan bod yr ysgol ar gau, mae'r plant yn gallu cael 30 awr yr wythnos o ofal fan hyn yn y feithrinfa. A mae hwnna'n 3 diwrnod yr wythnos o ofal i'r plant dros gwyliau'r haf.